Padre, Filho e Espírito Santo sira-nia naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Maromak Padre nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu, hela ho imi. Maluk sarani doben sira, ita tau iha altár santu ida-ne'e, ita-nia intensaun tomak, ita-nia pedidu tomak, ita-nia problema, lamentasoens, ita-nia agradesimentu sira ba di'ak ne'ebé ita hetan, ba grasa moris nian, buat hotu ita tau iha altár ne'e, hodi husu Na'i nia tulun ba di'ak tomak ne'ebé ita hetan, no mós ba semana oin ne'ebé atu mai. Iha ida-ne'e, ita reza ba sira ne'ebé halo tinan, José de Jesus, Maria Ataíde Vitor, Jack ho Tinha ne'ebé halo primeiru aniversáriu kazamentu. Alessandro Ávila Louveira, ne'ebé halo tinan 12, no mós família ne'ebé husu asaun de grasa ba Santo António no Senhora do Rosário de Fátima. No mós asaun de grasa husi família João no Madalena. Husu ba Na'i atu tulun, atu haraik buat sira ne'ebé sira presiza iha sira-nia moris. Ba sira ne'ebé halo tinan, husu ba Na'i haraik buat sira, sira di'ak ka sira haraik. Iha ne'e ita mós iha padre ida, naran Padre Titus, fransiskanu konventuál. Nia mai akompaña sira maluk balu iha ne'e husi Jakarta, halo peregrinasaun iha Kefa, no mós mai to'o Timor. Ne'e duni, bainhira dehan peregrinasaun mai Timor, ita biasa bá mai Eropa loos ka lae. Mai Timor, ita-nia buat uitoan de'it ema haree ne'e. Ne'e duni, ita presiza kria tan ita-nia fatin turizmu nian. Bainhira ema mai hanesan ne'e, ema haree buat barak. Selamat datang, Pater Tito. Selamat datang juga yang hadir di sini, yang dari Jakarta, selamat datang. Selamat berpartisipasi di misa ini. Semoga nanti Anda kembali ke tempat Anda masing-masing bisa dengan selamat sampai ke tujuan. Mari kita memberi semua hati dan pikiran kita kepada Tuhan pada misa ini. Semoga kita semua diberkati. Iha semana ne'e ita liu tiha ona buat barak ita halo. Jadi ita-nia hanoin, ita-nia liafuan no halo. Ne'ebé dala ruma la kona ba maluk sira-nia laran, dala ruma mós la kona ba Maromak nia laran. Maun-alin sira, walaupun Espíritu Santu sira, liga lai. Konfesa i fiar. Maromak bele halo hotu, sadia ita, perdua ita sala, lori ita ba moris. Ita hakmatek ba atu simu Na'i Maromak nia futar liafuan, tuir profeta Isaías haklaken kona-ba reinu lalehan. Lia husi profeta Isaías. Iha loron hirak ne'ebá, Maromak buat hotu nia Na'i sei tau hahán mesak di'ak de'it, no tuak mesak furak ba povu hotu-hotu iha Siaun. Hahán mesak bokur de'it, no tuak di'ak ninian. Maromak sei hasai iha fó nia leten, hena-metan ne'ebé povu tomak taka, hena-metan ne'ebé hamaan nasaun tomak. Nia sei halakon nafatin mate. Na'i Maromak sei hamaran ema hotu-hotu nia matan-been. Maromak hakotu nune'e. Iha loron ne'e sei dehan: Ita-nia Maromak mak ne'e. Husi Nia ita hetan maksoin. Nia ita Na'i ne'ebé ita tau laran metin. Ita laran haksolok, hawelof tebes, tan Nia soi ita. Maromak tahan foho ne'e ho nia liman. Maromak Futar Lia. Ha'u sei moris nafatin iha Na'i nia kadunan. Ha'u sei moris nafatin Segunda leitura. São Paulo konvida ita hotu atu fiar metin iha Kristu. Maski São Paulo iha kadeia laran, iha Roma nia laran, brani nafatin hodi hakerek surat ba sarani Filipenses sira hodi hanorin sira dehan: Ha'u hatene moris iha di'ak laran no iha susar laran. Tanba Kristu, ha'u bele hotu, basá Kristu mak haraik no fó kbiit mai ha'u. Lia husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Filipu. Maun-alin sira, ha'u hatene moris ho sasán uitoan de'it. Ha'u hatene moris ho sasán wa'in. Iha tempu hotu no iha fatin tomak, ha'u toman atu hawa'in, atu hamlaha, atu moris ba sasán wa'in, atu moris di'ak. Buat hotu ha'u bele ho Kristu, ne'ebé haraik kbiit mai ha'u. Maibé, imi halo di'ak duni hodi hanoin ha'u-nia susar. Ha'u-nia Maromak sei tau matan didi'ak ba imi-nia susar, tuir nia soin, ho kmanek wa'in liu iha Kristu Jesus. Glória ba Maromak ita Aman, tinan ba tinan nafatin. Amen. Maromak futar lia. Evanjellu. Evanjellu mak Na'i Maromak nia futar liafuan ne'ebé leno ita-nia neon no hanorin ita la'o tuir dalan loos ba reinu lalehan. Tanba ne'e, ita buka simu Na'i nia futar liafuan ho laran kmaan no neon solok hodi buka moris nafatin iha grasa. Basá ita la hatene iha sá loron, iha sá oras mak Na'i bolu ita atu mosu iha nia futar oin atu hodi rona justisa. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Lia moris laran moos, wainhira imi la hein, Na'i Maksoin sei mai. Maromak hela ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten fali ba boot saserdote sira-nian no ema kabahen povu nian, hodi ko'alia ho ai-knanoik nune'e: Reinu lalehan nian hanesan liurai ida ne'ebé halo festa ida ba nia oan nia kazamentu. Nia haruka atan sira ba bolu ema sira ne'ebé simu ona konvite, maibé sira lakohi mosu bá. Nia haruka atan seluk ho lia hirak-ne'e: Imi bá dehan ba sira ne'ebé simu ona konvite: Hahán tau ona iha meza. Ha'u oho tiha ona karau no balada bokur. Buat hotu-hotu prontu ona. Mai ona han. Maibé hanesan lia la kona sira, balu bá tiha haree to'os seluk bá halo nia kontratu. Sira seluk kaer liurai nia atan sira, hodi halo aat ba sira oho sira. Liurai hirus tebetebes. Haruka nia soldadu sira atu halakon ema liman-mean sira-ne'e, hodi sunu tiha sira-nia sidade. Nia dehan ba atan sira: Hahán prontu ona, maibé ema ne'ebé simu ona konvite la soin mai ha'u. Ne'e duni, imi bá dalan sira-ne'e hotu. Ema hotu-hotu ne'ebé imi hetan, imi konvida mai atu han. Atan sira bá iha dalan, sira halibur ema hotu-hotu ne'ebé sira hetan, di'ak e aat. Fatin ne'ebé sira halibur atu han bá naresin tiha. Bainhira liurai tama ba fatin atu haree ema sira-ne'e, nia haree ema ida ne'ebé la hatais unuk festa nian. Nia dehan ba ema ne'e: Belun, oinsá ó tama mai iha ne'e la ho unuk festa nian? Ema ne'e nonook hela de'it. Liurai ne'e dehan ba atan sira: Futu nia liman ho ain hodi soe ba nakukun laran. Iha ne'ebá sei tanis no run nehan. Tebes, bolu ema wa'in, maibé hili de'it uitoan. Lia Maksoin. Amu Titus, madre sira, no maluk sarani doben sira. Ita ema ne'e moris para han ka han para moris? Hã? Han para moris, moris para han ne'e lalika moris. Han para moris. Ema hotu-hotu han, loos ka lae? Ohin leitura sira ko'alia kona-ba han de'it. Primeira leitura kona-ba han, segunda, evanjellu kona-ba han, iha segunda leitura ne'e kona-ba kiak riku, sasán. Ema ne'ebé husi kiak mak ba riku, bainhira fila fali ba kiak, biasa de'it. Ne'ebé ema riku, se ona mak fila ba kiak, ohin mundu ne'e nabeen. Loos ka lae? Se ema riku ne'e mak derrepente nia osan laiha. Ou nia kona korrupsaun, ema mai dada kareta, dada uma, nia moris buat ida laiha. Ne'e ohin ida nia mate de'it ona. Ne'ebé ema kiak sai husi kraik, mak hetan susesu, bainhira fila fali ba kiak, ne'e biasa de'it. Entaun, ohin iha primeira leitura ne'e, haree ita kuandu loroloron mak han di'ak hanesan ohin primeira leitura dehan ne'e. Ema dehan han dala ida, bokur dala rua. Ne'e han di'ak de'it. Ita bele imajina. Ita-nia Timor kuandu han di'ak ne'e, iha festa, loos ka lae? Ema balu osan iha han di'ak. Maibé balu hanesan ohin segunda leitura dehan ne'e, biasa de'it ou simples. Ne'e paling kanko ida mós to'o ona. Etu maran ho balisaun mós to'o ona. Agora, se ita han di'ak hanesan ohin primeira leitura ne'e, ita bele imajina took. Ne'e iha ne'ebá ne'e, meza ne'ebá ne'e, manu Timor tunu ida, loos ka lae? Tukir ida, na'an fahi lalar ida, tua viñu grão vasu liu tiha, ne'e gostu ida oinsá? Gostu para mate mak ne'e. Ne'ebé balu ita ko'alia kona-ba han, balu ne'e hamlaha ona karik. Maibé ohin primeira leitura hatudu ba ne'e hahán furak loos. Maibé se sira ne'ebé osan iha han furak hanesan ne'e, la kleur ba periksa ema dehan tensaun alta. Depois kolesterol, asam urat. Entaun besik mate ona. Han di'ak mós, la han di'ak kurang gizi. Han di'ak mós buat sira kona hotu, ita liman kleur hotu. Ne'ebé di'ak liu han ida klaran-klaran ne'e. Labele han di'ak liu, labele han aat liu. Ida média-média de'it. Iha primeira leitura, profeta Isaías, nia iha imajinasaun ida. Maromak tau hahán furak iha meza. Bolu ita han. Bolu ita atu han. Iha ne'ebá dehan, Loron ida sei tau hahán furak no tua furak ba ema sira iha foho si'ak. Ha'u dehan de'it, aban-bainrua ita-nia vida iha mundu seluk, ita han hanesan ne'e, ho Maromak iha meza. Agora, han ida-ne'e, hahán klamar nian. Agora, ita hatene, ita-nia han klamar nian, Eukaristia ne'e. Rona Maromak Futar Lia, simu Maromak Futar Isin. Agora, se ó mai simu, simu mós ho klamar mós. Klamar fo'er karik, bá konfesa tiha lai. Depois ó mai simu. No mós sakramentu sira, orasaun sira, haforsa ita-nia klamar ne'e. Agora, fila fali ba ita. Ita fó han ita-nia klamar ne'e. Ita fó han ho klamar mós. Ita di'ak mak hanoin ba. Iha Evanjellu, iha ne'ebá, ai-knanoik ida kompara reinu lalehan hanesan liurai ida fó han ema, nia fó konvite ba ema hotu-hotu. Maibé ema sira-ne'e la mai ida. Entaun, nia haruka fali atan sira bá bolu ema sira liu rohan. Di'ak ka aat, mai hotu. Agora, ita loroloron, nia fó konvite, konvida ita ba nia festa, festa ne'ebé? Eukaristia ne'e. Eukaristia ne'e, hahán di'ak liu, furak liu, iha ne'ebá. Nia konvida loroloron, domingu-domingu. Balu servisu labele mai. Ou balu hadomi liu ninia sumasu ne'e hakuak metin-metin. Wekar lian taka tiha, toba nafatin. Ou balu hadomi liu televizaun ne'e. Televizaun ne'e mak altár. Hadeer mai, kalan toba, nia nonton. Hadeer mai, nonton nafatin. Tuur de'it televizaun. Ou balu hadomi liu bá Timor Plaza ka, bá Pasir Putih ka. Toba iha loro-matan ne'ebá. Metan tiha loro-matan kona metan liután. Ita la tira. Ne'ebé, ema ida iha preokupasaun. Na'i fó konvite, konvida nafatin. Jadi agora, ema ida mak hatán, hanesan ohin iha leitura ne'e. Balu nian la pusing ida. La pusing ne'e katak balu nian keta mai hela misa ne'e, maibé, oh, tuur ai-hun okos sira ne'ebá ne'e. Ne'e la pusing, nia la rona ida. Nia halimar tiha game ka, konta tiha istória ka. Oh, dala ruma balu mai misa ne'e, tanba namora, ne'e ka. Inan-aman bandu labele mora, entaun kesempatan di'ak atu tuur namora ne'e, bá misa tuku 9 ne'e. Misa tuku 9 ne'e, joven nian. Kesempatan, dehan apá, amá, ha'u bá misa lai. Dehan tuku 6, ai, apá sira bá uluk bá, ha'u tuku 9 de'it. Hasoru malu ida be, estátua be, Santo António nia hun ne'e. Ne'e Santo António mak moris kan nia firtu mak ne'e. Ai, na'in-rua ne'e halo saida mak ne'e. Maibé mai misa ne'e, maibé ó tuur tiha be. Ai-hun okos ne'ebá ne'e. Oh, balu bate fali altár sorin ne'ebá. Ne'e sira be tama grupu be. Mai misa maibé cuek ne'e, la rona. Ohin ne'e kan iha grupu balu, iha ne'e dehan mai misa, mai festa, la mai festa, maibé sira hanesan lia la kona ida. Sira ne'e hanesan. Mai misa duni, mai, isin ne'e, prezente iha be, igreja Motael ne'e. Maibé klamar la hatene. Konversa buat seluk, ne'e. Istória be, dala ruma semana la konta. Kesempatan hasoru ne'e. Ya, leet-leet oan sira ne'e. Santo António ka, iha ne'e tan. Família Nazareno, Apeksumba, ai, sira iha be. Buat hun-hun sira. Maibé, iha balu mós bá kontratu tiha. Entaun, kabu ne'e importante. Entaun, bá domingu mós la pusing. Jadi, segunda to'o sesta, to'o sábadu, domingu mós bá tan servisu. Tanba kabu. Haluha tiha Maromak. Mate sa'e ne'e, tsunami rai nakdoko funu de'it tama, foin hanoin Maromak. Maibé, loron ba leet ne'e. Ha'u-nia kabu ne'e importante liu, hanesan ohin. Hahán furak ne'e importante liu ba ha'u. Maromak ne'e tau tiha ba segundu. Hahán ida klamar nian ne'e. Entaun, konvite fó nafatin. Fila fali ba ha'u. Ha'u hakarak simu konvite ne'e, mai tuir Maromak nia festa ne'e ka lae. Festa Eukaristia ne'e ka lae. Maluk sarani doben sira, ema ne'ebé konsiénsia. Se Maromak konvida, konvite. Wainhira nia sente dehan loron ohin domingu, nia konsiénsia ne'e joga hela, entaun nia mai misa. Se nia konsiénsia ne'e mate tiha ona, hanesan fatuk ida ees batu tiha ona, ba nia hanesan de'it. Loron domingu hanesan segunda, loron domingu hanesan sábadu, loron domingu hanesan loron seluk. Hanesan la iha buat ida book iha ha'u. Tanba ha'u-nia konsiénsia mate tiha ona. Entaun, ita-nia klamar bokur. Isin bele bokur, klamar ruik maran hela. Ne'e mak dehan, ita isin han, ohin han di'ak de'it. Se ita osan ita han di'ak de'it. Agora ita-nia klamar ita fó han di'ak. Na'i konvida nafatin ita, mai. Ohin Na'i konvida nafatin ita, book fali ita. Ou karik ita-nia maluk ne'ebé nunka mai misa, ita bá fó hatene, mai misa. Se nia lakohi, usan nian. Na'i liuhusi ita sira be halibur ne'e, bá bolu sira. Mai maluk sarani doben sira, ita sira-ne'e, hanoin fali ba ita-nia an. La'ós de'it isin de'it mak bele han di'ak, klamar mós presiza han di'ak. Amen. Mai ita hamriik hodi hasa'e ita-nia. Ha'u fiar Maromak mesak ida de'it. Maun-alin sira, ita rona hodi husu tulun ba Maromak nia povu tomak. Atu bolu ba fiar hodi lori ema hotu dalan sarani ba nia kreda santa. Ita harohan. Atu halo wa'in liután ema ne'ebé hasa'e sira an ba Maromak nu'udar Evanjellu nia ema. Ita harohan. Atu hasai mundu husi hamlaha no funu, hodi lori ema hotu buka de'it espíritu nia kmanek. Ita harohan. Atu eskola sira hatudu lia-loos no dalan di'ak ba klosan sira hotu. Ita harohan. Atu família sarani sira hotu tuir loloos sira knaar mundu nian no Maromak nian. Ita harohan. Atu maun-alin sira kaer didi'ak ida-idak nia knaar hanesan ema, hanesan sarani. Ita harohan. Ita mós reza ba sira ne'ebé halo tinan, atu Na'i haraik ba sira buat ne'ebé sira presiza, buat ne'ebé sira hakarak, liuliu dasa moris nian. Ita harohan. Maromak, Ita-Boot hatene ema kriatura sira-nia susar no terus. Rona atan oan sira-ne'e nia harohan. Haraik tulun ba sira hotu ne'ebé laran metin ba Ita-Boot nia tulun. Ami harohan ne'e Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Maun-alin sira, ita sona Maromak ba hotu-hotu, simu ita-nia sakrifísiu. Na'i, simu hamutuk ho buat kalan hirak-ne'e ita atan povu nia hamulak serimónia santa liturjia ne'ebé ami halo ho domin. Tulun ami manán lalehan. Ami harohan ne'e Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak hela ho ita. Foti neon ba Maromak. Agradese ba Na'i Maromak. Na'i Maromak, funu rohan-laek, Maromak santu, Maromak kristu-ain. Hana'i nafatin Na'i Di'ak Liután nia rai-ikun rai-ulun. Ne'e mak ami knaar ne'e rahun di'ak tebes hodi Kristu ami-nia Na'i. Tan nia terus no moris fiar, ho kristu-ain nia soe ami husi sala no mate nia ukun. Hafoin nia halibur ami, nu'udar oan doben sira, mesak na'i-lulik, raan liurai, nasaun santa, povu be nia manán. Ita hasai ami husi nakukun laran ba ita-nia roman nabilan, atu ami haklaken ba fatin hotu ita-nia hahalok maran. Tan ne'e hamutuk ho anju no santu sira, ami hahí ita naran hodi ksolok hananu. Ema uluk buat kalan hirak-ne'e, amá sira tene-xi, atu sira nakfilak mai an, ba ita-Na'i Jesus Kristu nia futar isin no raan. Iha oras ne'ebé nia saran ba mate hodi nia hakarak, nia kaer paun, fó agradese, si'ur fó ba nia eskolante sira, dehan: Simu bá, hotu-hotu han, ne'e ha'u-nia isin, saran ba mate tan. Nune'e mós han hotu tiha, nia foti kális, fó agradese, fó ba nia eskolante sira, dehan: Simu bá, hotu-hotu han. Ne'e kális ho raan nian, raan aliansa foun no rohan-laek. Da'an ida tan ema tomak sei nakfakar atu kasu sala. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar. Na'i, oras ne'e ami hanoin Uitoan nia mate no moris tiha. Ami hasa'e ba Ita paun moris no tua maksoin, ba sai Ita simu ami atu serví Ita iha Ita-Boot futar oin. Ami haraik an hodi harohan ba Ita, atu komunga tiha Kristu nia futar isin no raan, hodi Espíritu Santu nia tulun ami bele libur hamutuk. Na'i, hanoin ita-nia fera namkari Leonora, halo nia bele moris loos tuir karidade, hamutuk ho ami-nia Santu Padre Francisco, ami-nia Bispu Virgílio, no na'i-lulik sira hotu. Hanoin mós maun-alin sira ne'ebé mate ona, hodi hein ho fiar metin moris tiha. Ami harohan mós ba sira hotu ne'ebé liu ona ba mundu seluk, simu sira hotu Ita-Boot, Ita roin naroman. Na'i, sadia ami hotu, haraik tulun, atu ami hetan moris rohan-laek, hamutuk ho Virjen Maria, Maromak nia inan, ninia kaben Santu José, ho apóstolu santu sira, no sira hotu ne'ebé moris tuir Ita belun, atu bele hananu de'it Ita naran, hodi Kristu Ita. Aman Maromak bele halo hotu-hotu, hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu. Ami hahí nafatin Ita-Boot tinan ba tinan, hamutuk ho Espíritu Santu. Ho laran metin, ita tomak hamulak ba Ita Aman Maromak nu'udar Kristu. Na'i, hasai ami husi buat aat tomak, haraik dame loroloron nian mai ami. Ho Ita-Boot laran-luak, tulun nafatin ami keta monu ba sala. Hadook ami husi susar tomak, atu iha laran ksolok Kristu maksoin, fila hikas iha loron ikus. Na'i Jesus Kristu, ne'ebé dehan katak ba apóstolu sira: Ha'u dame hela ho imi, ha'u dame fó ba imi. Keta hamatan ba ami-nia sala, maibé hamatan de'it ba kreda nia fiar, haraik ba nia unidade no pás, tuir Ita-Boot hakarak. Ita-Boot Maromak ho Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Na'i nia dame nafatin ho imi. Dame malu ba ho Kristu nia pás. Rahun di'ak ba sira ne'ebé Kristu bolu atu simu nia futar isin. Maromak nia bibi-oan be kasu-bolu nia salan mak ne'e. ne'ebé pasa iha teste eskrita. Primeiru, klase prepara tiha ona, Veríssimo Casimiro Soares. Segundu, ensinu sekundáriu, Geno Zacalope da Cunha, Melchior Moisés de Souza, Rica da Regras, Simplício Manuel de Assunção. Domingu oin mai, sei responsavel koru sábadu dobra rai 14, Eskola Pré-Sekundária Fatumeta. Domingu dadeer tuku 6 ho balu, Grupu Santo António. Domingu dadeer tuku 8, Grupu Gracias. Domingu dadeer tuku 9, Diversity Choir Fund Codiva. I domingu dobra rai 14, Pastorál Kuluun de Baixo. Muito obrigado pela tua atenção. Maromak bele ohin. Maromak bele tutan rai bensaun ba imi, Aman, Oan no Espíritu Santu. Imi sei hotu ona hamala karik Kristu nia pás.